Herkese merhaba. Bugün sizlerle dismenore konuşacağız. Dismenore ağrılı adet görmek demek. Aslında hepimizin yaşamında ciddi olarak yer tutan bir şey. Adet sırasında ağrısının olması. Baktığımız zaman %50'sinde kadınların bir şekilde adet dönemlerinde ağrı olabiliyor. Ama bu %15'lik grupta o kadar yoğun bir ağrı oluyor ki işe gidemiyor, iş görmezliği oluyor, günlük arkadaşlarıyla sosyal iletişimini etkiliyor. Hatta ve hatta acile gidecek boyutta olabiliyor. Şimdi adet dönemleriyle ilişkili pelvik ağrıya biz dismenore diyoruz. Dismenore e, ne oluyor? Oldukça yaygın bir durum ama çok tipik. Ağrılar siklik yani her ay adetle birlikte başlıyor ve sonra da kayboluyor. Genelde adetten böyle bir gün önce falan başlayabilir. Başladıktan sonra da en fazla 72 saat içerisinde kramp tarzında ağrılar bunlar kayboluyorlar. Ama bazı hastalarda bu ağrılara eşlik eden bir takım semptomlar olabilir. Mesela hastanın eşlik eden işte sırt ağrısı, bel ağrısı, şiddetli baş ağrısı, ishal olabilir, bulantı, kusma eşlik edebilir. Yani sırf ağrı demeyin, bazen sistemik bir takım semptomlarla da beraber olabiliyor. Aslında biliyorum hepimiz çok muzdaripiz çünkü ya kendi genç kızlığımızda bir şekilde ağrı yaşadık ya da şu an bir kız çocuk annesiyiz ve onun ağrıları karşısında çaresiz kalıyoruz. Biraz da bugün bunları konuşmak için buradayız. Neler yapabiliriz evde basit uygulamalarla, bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi dismenore'de aslında tabii basit bir adet sancısı gibi düşünmemek gerekiyor. Çünkü dismenore primer ve sekonder olarak ikiye ayrılıyor. Primer dismenore dediğimizde yani esas sebebi dismenore'nin evet adete bağlı ağrılar, kramplar olması ve ağrı olması. Sekonder dismenore ise normalde 20-25'li yaşlara kadar herhangi bir adet sancısı olmayan kadın bu tarihten sonra birden sancılı adetler görmeye başlıyor. Bunun sebebi altta yatan bir takım hastalıklar. İşte hasta pelvik inflamatuar enfeksiyonlar yani rahim yumurtalık iltihabı geçirmiş olabilir. Veyahut da endometriyozisi vardır, kasık içerisinde, karın içerisinde bir takım yapışıklıkları olmuş olabilir. Buna sekonder dismenore diyoruz. Sekonder dismenorenin tedavisi bambaşka bir şey. Yani siz altta yatan sebebi kaldırmadığınız sürece ilaçlarla sadece geçici bir çözüm olur. Sekonder dismenorede gerekirse cerrahi olarak müdahale etmek bile gerekebiliyor. Şimdi primer dismenore yani adete bağlı olan dismenorenin sebebi ne? Şu, aslında biz yumurtladıktan sonra bizim vücudumuzda progesteron denen bir hormon ortaya çıkıyor. Progesteron hormonu normalde ne için işte embriyo gelişirse embriyo döl yatağına tutunsun diye. Hamilelik olmadığı zaman bir sonraki adette tekrar adet görecekken ne oluyor? Progesteron düzeyi düşmeye başlıyor adet öncesi. İşte bu dönemde progesteronun düştüğü dönemde hücre içerisinde bir takım fosfolipaz yolaklarıyla siklooksijenaz yolağı aktive oluyor ve prostaglandinler artıyor. Yani aslında rahim iç zarı dökülmeye başlamaya hazırlanıyor ya, bu sırada hücreler arası sinyal gibi düşünün bunu. İşte bu sinyalleşmeler sırasında prostaglandinler ağrıyı tetikleyen şeylerdir. Burada hasta ağrı hissediyor. Yani kramp tarzında karın ve kasık ağrısı oluyor. Yani aslında ana sebebine baktığımızda primer dismenorenin yumurtlamalı adet görmüş olması. Yani ne zaman yumurtlamalar başlıyor, o zaman da sıkıntıları başlıyor. Mesela genç kız adet gördü, ilk 2 yıl adetleri ağrısız olabilir. Niye? Çünkü ilk 2 yılda genelde aileler panik şeklinde bize getirirler. Adetleri çok düzensiz, ne yapacağız? Genelde ilk 2 yılda çok müdahale etmiyoruz çocuklara. Bunun sebebi yumurtalık ve beyin arasındaki aksın 2 yılda ancak oturması. 2 yıldan sonra biz yumurtlamalı adet döngülerini bekliyoruz. Ne zamanki yumurtlamalı adet döngüleri başladı, işte o zaman kız çocuklarında bu sefer neyle getiriyorlar? Dismenore ile, yani ciddi pelvik ağrılarla adet döneminde. Şimdi ağrı çok tipik, çünkü ağrı şiddeti böyle bir dağa benzetebiliriz. Ağrı başladıktan sonra 24 saat sonra bir zirve yapıyor ve
En fazla birkaç gün sürüyor. Yani toplam bütün ağrı 72 saat içerisinde bitiyor. Ama 72 saat hakikaten bazıları için çok ızdıraplı, kıvrandırıcı ve acil serviste sonlanır bir şekilde olabiliyor. Laboratuvarda bir takım tetkikler var. Tabii biz hastayı gördüğümüzde bunları değerlendiriyoruz. Sekonder dismenore sebeplerini ekarte etmeye çalışıyoruz. Altta yatan bir hastalık olmasın diye. Biz tedavide neler yapabiliriz? Birinci basamak tedavilerimiz var. Birinci basamak tedavilerimizde ne dedik? Aslında bu işin sebebi prostaglandinler. O zaman nonsteroidal antiinflamatuar ilaçları pekala kullanabiliriz. Bu ilaçları nasıl alsın hasta? Adet başlamadan bir gün önce genelde bu sancılı adetler başlar ya, tahmin adetinden bir gün önceden itibaren ilaçları alabilir. Ama dikkat, nonsteroidal antiinflamatuarları aldığınız zaman bu sefer de adet miktarınız azalacaktır. Bunun dışında da hormonlu tedavilerimiz var. Hormonlu tedavilerdeki amaç da bu işin esas sebebini dedik primer dismenorenin yumurtlamalı adetlerin olması. O zaman ben yumurtlamayı durdurursam, yani bir doğum kontrol hapı verirsem, veyahut da hormonlu spiral işte evli olanlara ya da enjeksiyonlu kontraseptif yöntemler, yani hormonlu bir ilaç verirsem, ben yumurtlamayı durdurursam %80 kadar dismenörede çözüm üretilebiliyor. Bunun dışında kas gevşeticilerin işi var mı? Elbette ki kas gevşeticiler, ama bildiğiniz kas gevşetici değil bu. Çünkü rahim kası istemli bir kas değildir. Yani biz normalde işte bel fıtığı oldu, kas gevşetici verilir. O kas gevşetici değil. Düz kas gevşeticileri kullanmak zorundayız. Magnezyum takviyesi alınabilir mi? Magnezyum takviyesi de gayet iyi bir seçenek. Birinci basamakta olmasa bile takviye olarak, destek tedavisi olarak verilebilecek bir şey. Peki evde başka ne yapabiliriz? Hani hiç ilaçsız atlatmak istiyoruz bu işi. Çok da yoğun değil, acile götürmüyoruz çocuğumuzu ya da kendimizi. O zaman ne yapabiliriz? Biliyorsunuz TENS cihazları var. Hani böyle elektrotlar bağlanaraktan elektrik stimülasyonu veriyor. Masaj aletleri var. Onlardan fayda görebiliriz. Mesela burada gördüğünüz gibi bel bölgesindeki kasları yapıştıraraktan elektrik uyarısı verilebilir. Akupunktur tedavili yöntemler var. Mesela akupunkturun elektrik stimülasyonu veren kalemleri var. Evde varsa onlarla yapabilirsiniz. Masaj yapmak. Ve en basiti, hepimizin evinde bir sıcak su torbası vardır. Karnına sıcak su uygulaması bile hafif dismenorelerde ilaçsız atlatmamızı sağlayabilecek yöntemler. Şimdi baktığınız zaman literatürde o kadar çok ilaç var ki her şeyi çalışmışlar. Egzersiz, beslenme müdahaleleri, işte daha az yağlı yese, vejeteryan yese, E vitamini, B1 vitamini, B6 vitamini, balık yağı versek, D vitamini, zencefil tüketimi. Elbette ki bunlar sağlıklı yaşam için çok güzel şeyler. Ve bunlar hani bir takım antioksidan özellikleri de olduğu için almış olmak güzel. Yapılan tedavilerde de etkin olabilir deniyor, ama tam olarak tedavide şunları önerin şeklinde bir şey yapamıyoruz. Yeterli bir kanıt yok. Ama elbette ki egzersizin, yoga, meditasyonun bu dönemde çok çok büyük rolü var. Bence en önemlisi nonsteroidal antiinflamatuarları kullanmak. Hani adet olacağından bir gün öncesinde başlayıp, magnezyum eğer buna da cevap vermiyorsa doğum kontrol hapı gibi seçenekleri kullanarak yumurtlamayı baskılamak sizi daha konforlu hale getirebilir. Dismenore sık görülen bir durum. Ancak unutmayın, ağrıya katlanmak zorunda değilsiniz. Doktorunuzla konuşarak, çünkü burada bireyselleştirilmiş tedavi. Kafanıza göre sakın ilaç almayın. Size en uygun tedavi ve yaşam tarzı değişikliklerini önerecektir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.